Güey, luego. ¿Es que lo sube? ¿Dónde son? Pero ya, es pura botella de flujo. Tres. ¿Sabes? Ya estoy. ¿Qué? ¿Todavía tienen? Sí, todavía tiene, como yo sea. Nunca lo ofrecimos a Rueda. Yo les dije, dijeron que no. Quiero moverlo. No bailar. Pero no les pinche ojo, no le dieron. ¿No le pego, güey? Pues yo creo que no. ¿No que no querían? Ya se la ¿Qué va a ocupar esto o qué? No, creo que sigues tú, jámale. Por allá. ¿Dónde está tu nariz? Ya, paro. There's only 2 bottles up. There's only 2 bottles left.